пултӑр. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех сирӗнпе пӗрле иртнӗ кунсене аса илетпӗр. Правительство ӗҫне депутатсем хак параҫҫӗ. Саккун йӗркипе Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ҫулталӑкри ӗҫне-хӗлне Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче пӑхса тухаҫҫӗ. Кӗҫнерникун республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев черетлӗ сессире сӑмах каларӗ. 2020 ҫулта правительство тунӑ ҫитӗнӳсемпе тата пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ ӗҫсемпе тӗплӗн паллаштарчӗ. Республика бюджетне мӗнлерех тултарни тата тӑкаклани экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫ еплерех аталанса пынине яр-уҫҫӑн кӑтартать. Пӗлтӗрхи хыснана 99% таран тултарнӑ. Ӗҫе кӗртсе ӗлкӗреймен укҫа-тенкӗ те юлнӑ, 3 миллиард тенкӗ ытла. Вӑл ҫухалман, ӑна кӑҫала куҫарма май килнӗ. Халӗ ҫав нухратпа троллейбуссем туянаҫҫӗ, каяшран тасатмалли тытӑма ҫӗнетеҫҫӗ, шкулсемпе ача сачӗсем тума усӑ кураҫҫӗ. Тӗпрен илсен пӗлтӗрхи бюджетри укҫа-тенкӗн пысӑк пайӗ социаллӑ ыйтусене татса пама кайнӑ. 7 ача сачӗ хута янӑ, 2 шкул, 3 ял клубӗ ҫӗкленӗ, 8 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Пӗлтерӗшлӗ объектсен шутне ҫавӑн пекех регионти хоккей центрне кӗртмелле, халӑх ҫӳрекен вырӑнсене хӑтлӑх кӗртнине, ҫӗнӗрен хывнӑ тата юсанӑ ҫулсене. Вӗсенчен нумайӑшне наци проекчӗсем пулӑшнипе тума май килнӗ. Пурӗ ҫак тӗллевпе 11 миллиард тенкӗ усӑ курнӑ. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешес ӗҫ малти вырӑнта тӑнӑ. Кунта сывлӑх сыхлавӗ кӑна мар, ытти нумай ен те кӗрет. Калӑпӑр, пандеми тапхӑрӗнче уйрӑм ҫынсене, вӗсен тупӑшне тата кил-йышри лару-тӑрӑвне кура укҫан пулӑшни те, пӗрлешӳсене, усламҫӑсене, харпӑр хӑй тӗллӗн ӗҫлекенсене налук тӳлессинче ҫӑмӑллӑхсем пани те кӗрет. Правительство хӑй ҫине хушма яваплӑх та нумай тиенӗ иртнӗ ҫулта. Чылай вӑхӑт ӳстермен хыҫҫӑн тӗрлӗ пособисен виҫине пысӑклатнӑ, ача амӑшӗн капиталне ӳстернӗ, 7 ҫула ҫитмен пепке ҫитӗнтерекенсене хушма укҫа пама пуҫланӑ, шкул ҫулӗнчи ачасене вӗренӳ ҫулне хатӗрленме укҫан пулӑшнӑ. Пӗлтӗр пирӗн республикӑна ҫӗнӗ вӑйпа аталантарма май паракан ятарлӑ программа йышӑнни пирки те каларӗ Олег Николаев. Ял хуҫалӑхӗнче пӗлтӗр халиччен пулман пысӑк тухӑҫ туса илнӗ. Пӗр тапхӑр чакнӑ хыҫҫӑн промышленность пӗрлешӗвӗсем туса кӑларакан тавар калӑпӑшӗ те ӳсме пуҫланӑ. Чи пӗлтерӗшли вара ҫынсем хӑйсем те пуҫаруллӑ, хастар пулни. Халӑха питӗ пӗрлештерекен япаласем, тӗрлӗ енлӗ мероприятисем халӑх хӑйсен инициативипе туса пыни. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак ӗҫе малалла та тӑсса пырсассӑн эпир, паллах, нумай йывӑр ӗҫсене ҫӑмӑллӑнах тума пултарӑпӑр. Унсӑр пуҫне паянхи кун эпир пирӗн республикӑн Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче тата Совет Федерацийӗнче ӗҫлекенсемпе питӗ тачӑн ӗҫлесе пыратпӑр. Калаҫса татӑлнӑ тенпе кашни уйӑхра ҫак пӗрле ӗҫленӗ ӗҫӗн результачӗсене тӗпчесе, мӗн тума пултарнине палӑртса тата малалла мӗнле ӗҫлемеллине палӑртса тӑрса ӗнтӗ эпир тата нумайрах ҫак ӗҫе вот усӑллӑ тӑвасшӑн. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пулнипе пӗрлех Олег Николаев малашне те республика правительствин пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене те хӑех пурнӑҫласа пырӗ. Кун пирки те каларӗ вӑл Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче. Республика ертӳҫи палӑртнӑ тӑрӑх, правительство тухӑҫлӑ ӗҫлетӗр тесен, документсене алран алла ытлашши куҫармалла ан пултӑр тесен хӑш-пӗр должноҫсене пӗрлештермелле. Кун пек тӳре-шаран яваплӑхӗ те, ӗҫ пахалӑхӗ те ӳсет. Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 48-мӗш сессийӗнче ытти ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Депутатсем вӑрҫӑ ачисене хушма пулӑшу майӗсемпе тивӗҫтересси, ачасене паракан социаллӑ пулӑшу майӗсене вӑйлатасси ҫинчен калакан саккунсене ҫӗнӗлӗхсем кӗртрӗҫ. Республика аталанӑвӗн тӗп ыйтӑвӗсене, инвестици илӗртӳлӗхне ӳстермелли меслетсене, услам ӗҫне кӗртес ҫӑмӑллӑхсене Чӑваш Ен экономика тата пурлӑх министерствин анлӑ ларӑвӗнче те сӳтсе яврӗҫ. Вӑл эрнекун иртрӗ. 2024 ҫулччен Чӑваш Ене аталантарма 5 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫапла ҫитес ҫулсенче регионта 3 промышленность паркӗ, 5 технопарк тума палӑртнӑ. Ку 8 миллиард тенкӗлӗх инвестици илӗртме 2500 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме май парӗ. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртни, паллах, халӑх пурнӑҫ шайне лайӑхлатма пулӑшмалла. Хамӑрӗнчен вара тӗрев пама яланах хатӗр, терӗ Раҫҫей Федерацийӗн экономика министрӗн ҫумӗ Сергей Галкин. Вӑл пухӑннисемпе видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнчӗ. Пурнӑҫ хӑвӑрт улшӑнса пынӑ май цифра технологийӗсем те пысӑк хӑвӑртлӑхпа аталанаҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе ку уйрӑмах пысӑк пулӑшу кӳрет. Асӑннӑ тытӑма аталантарни вӑхӑта перекетлеме, хут ӗҫӗнчен пӑрӑнма май парӗ. Ҫитес 5 ҫулти аталану программинче туризм ӗҫне те пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Юлашки ҫулсенче республика сӑнӗ улшӑнса пыни, инфратытӑм тӗрекленни, районсемпе хуласем хӑтлӑланни куҫ кӗрет. Туризм тытӑмне аталантарма мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Ҫапах та ку енпе ӗҫлемелли пайтах. Кунта промышленность туризмне ҫул парасси те, туризм индустрине цифра ҫине куҫарасси те кӗрет. Тӗп тӗллев – республикӑна 2022 ҫул тӗлне 355 пин ҫын илӗртме палӑртнӑ пулсан, 2024 ҫул тӗлне ку кӑтартӑва 805 пин ҫын таран ҫитермелле. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра ҫӗр ӗҫченӗсем уй-хире удобрени сапма тухнӑччӗ. Кӑҫал вара ҫураки самай каярах пуҫланӗ. Юр хулӑнӑшӗ вӑтам кӑтартуран 15-20 сантиметр пысӑкрах. Ахӑртнех, ҫуракие кӗске вӑхӑтра ирттерме тивет. Ҫавӑнпа та ӗҫе паянах тӗплӗн хатӗрленмелле. Кун пирки республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче те калаҫрӗҫ. Унтан манӑн ӗҫтеш Надежда Яковлева хыпарлать. Кӑҫал 290 000 гектар ҫинче ака ирттермелле. Кӗрхисене 100 000 гектар акса хӑварнӑ. 2000 яхӑнне ахӑртнех ҫӗнӗрен сухаласа акмалла пулӗ. Ку лаптӑксем тӗрӗс-тӗкел хӗл каҫайман. Вӑрлӑх ҫителӗклех, 48 000 тонна. Сӗрмелли ҫунтармалли хатӗрсем хальлӗхе кирлӗ чухлӗн 65% пур. Халь ку енӗпе ҫитменлӗхсем ҫук, ҫавӑнпа та маларах туянса хума тӑрӑшмаҫҫӗ. Удобрени пирки каласа хӑварас пулсан, пӗлтӗрхипе танлаштарсан 13% нумайрах удобренисем килнӗ. Эпир пӗр гектар ҫине ӗнтӗ действующим веществе пӗлтӗр 42 кило панӑ пулсан, удобрени сапнӑ пулсан, кӑҫал 50 килона ҫитересшӗн. Нормин 60 килона научно обоснованный норма те пӗр ҫавӑнта ҫитме тӑрӑшмалла пулин те хуҫалӑхсен. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пирӗн продовольственный фонд Чувашской Республики текен предприяти икӗ хут нумайрах удобрени сутнӑ хуҫалӑхсене. Паянхи кун выходнойсемсӗр удобрени хуҫалӑхсем патне илсе турттаратпӑр. Техника 95% таран ӗҫе хатӗр. Сӑмах май, пӗлтӗр ӑна самай ҫӗнетме май килнӗ. Калӑпӑр, аграрисем 64 трактор туяннӑ. Малтанхи ҫултинчен 40 ытларах, 900 ытла комбайн илнӗ. Ялсенче хушма хуҫалӑх тытакансем валли те пулӑшу мелӗ пур. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесем кӑҫалтан социаллӑ контракт ҫырма пултараҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн патшалӑхран 100 000 тенкӗ илме пулать. Анчах кун хыҫҫӑн 3 ҫул хушма хуҫалӑхран тупӑш илмелле. Налук органӗнче хӑйшӗн хӑй ӗҫленине ҫирӗплетмелле. Социаллӑ контрактри улшӑнусемпе ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова паллаштарчӗ. Малашне вӗренӳ валли укҫа памӗҫ, вӑл ытти пулӑшу мелӗн пӗр пайӗ пулӗ. Аса илтеретпӗр, социаллӑ контрактпа сахал тупӑшлӑ ҫынсене патшалӑх пӗр вӑхӑт укҫа тӳлесе тӑрать. Ҫак тапхӑрта вӗсем хӑйсен ӗҫне пуҫараҫҫӗ е ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ. Анчах укҫа тӳлемелли вӑхӑта та кӑҫал чакарнӑ. Пурӗ вара 3000 ытла ҫынпа контракт тума палӑртнӑ. 400 ытла алӑ пуснӑ та ӗнтӗ. Ларура ҫавӑн пекех шкулсене пӗрремӗш класа йышӑнмалли йӗркепе те паллаштарчӗҫ. Авӑн уйӑхӗнче 17 000 ача пуҫласа парта хушшине ларӗ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ятарлӑ сайт урлӑ е пӗлӳ ҫуртӗнче пӗрремӗш класа ҫырӑнма пуҫламалла. Малтанах пропискӑпа шкул ҫумне ҫирӗплетнисенчен заявлени илеҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен ыттисенчен те. Халӗ пӗр тӑвансен пӗр пӗлӳ ҫуртне ҫӳреме ирӗк пур. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш класа каяканӑн пиччӗшӗ е аппӑшӗ шкула ҫӳрет пулсан ӑна ку пӗлӳ ҫуртне черетсӗр йышӑнӗҫ. Ҫуркунне ҫитнӗ май хуҫалӑхсенче техника юсаҫҫӗ, вӑрлӑх, удобрени, ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсемпе материалсем туянаҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн регионти уйрӑмӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал республикӑра ҫурхисене акса хӑварма 48 111 тонна тӗш тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсем кирлӗ пулӗҫ. Вӑрлӑх хуҫалӑхсенче ҫителӗклӗ-и? Ун пахалӑхӗ тивӗҫтерет-и? Чир-чӗртен епле сыхланмалла-ха ӑна? Ҫак ыйтусене ял хуҫалӑх центрӗн ӗҫченӗсемпе пӗрле Татьяна Раевская корреспондент уҫӑмлатрӗ. 1997 ҫулта йышӑннӑ саккунпа килӗшӳллӗн вӑрлӑха тӗрӗслемесӗр акма юрамасть. Пахалӑхсӑррине ҫӗре хывсан тулли тухӑҫ илеймӗн. Ҫакна та паянхи ӗҫе ырана хӑварма юраманнине те ҫӗр ӗҫченӗсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӗш тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене вӑхӑтра тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Тухӑҫлӑ вӑрлӑх вӑл килет ӗнтӗ, вӑрлӑх пахалӑхӗнче нумай килет, вӑрлӑх шӑтаслӑхӗ, тасалӑхӗ лайӑх пулсан уйсенче те уйсем те таса пулаҫҫӗ, ҫавӑн пекех вӗсен ҫинче чир-чӗр сахалтарах пулмалла. Ҫавсене пӗр ҫулталӑк тӑршшӗпех тӗрӗслесе тӑратпӑр. Ҫак отделта эпир вӑрлӑх тӗрӗслетпӗр. Вӑрлӑх анчах мар, ҫавӑн пекех туса илекен тӗш тырӑсене, мӗнле калас, сутмалли вӑрлӑхсене ытларах хуҫалӑхсем килсе тӗрӗслеттереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех информаци ӗҫӗсемпе ӗҫлетпӗр эпир, хуҫалӑхсене вӑрлӑхӗсене сертификаци паратпӑр. Паянхи кун тӗлне хуҫалӑхсенче 48 715 тонна тыр-пул пур. Ку палӑртнин 101%-чӗ ӑна хатӗрлес ӗҫ малалла пырать. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр районсенче ҫурхи культурӑсем сахалтараххине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Вӗсем шутне Ҫӗмӗрле, Ҫӗрпӳ районӗсем кӗреҫҫӗ. Улатӑр, Красноармейски тата Шупашкар районӗсенче вӑрлӑха кондицие лартса ҫитереймен. Пӗтӗмӗшле илсен лару-тӑру ытти ҫулсенчен япӑх мар. Хатӗрленӗ вӑрлӑха пирӗн районти специалистсем уйӑрса илсе тӗрӗсленӗ. Вӑрлӑхсен 99%-не тӗрӗсленӗ. Ҫак тӗрӗсленинчен 88% кондицине ларать паянхи куна. 12% вӑрлӑх кондиция ларманни, вӗсем ҫак вӑрлӑх хушшинче ҫӳп-ҫапсем тата ытти культура вӑрлӑхӗсем пур, ҫавӑнпа кондицине лармасть. Ҫак вӑрлӑха ӗнтӗ юлашки ҫак юлнӑ икерне апрель пуҫламӑшӗччен икерне юлнӑ вӑхӑтра ял хуҫалӑх культури, ял хуҫалӑх предприятисен тирпейлесе хатӗрлесе кондицие лартмалла. Акмалли вӑрлӑхра бактери, кӑмпа чирне саракан микробсем тӗл пулаҫҫӗ. Чир-чӗр тӗсне, вӑл сиен кӳнӗ калӑпӑша палӑртма фитоэкспертиза ирттереҫҫӗ. Хальхи вӑхӑта эпир 23 000 тонна ытла вӑрлӑх тӗрӗслерӗмӗр. Кӑвакӑш чирӗсем пурри кӑтартрӗ ӗнтӗ ытларах. Кайран альтернари чирӗ, септориоз чирӗ тата гельминтоспориоз. Кӑҫалхи вӑрлӑхсем ҫинче тата фузариум чирӗ ытларах пулни палӑрчӗ. Унтан бактери чирӗсем пурри. Чирсене вӑхӑтра тупни вӑрлӑха сиенсӗрлетме мӗнле им-ҫам кирлине палӑртма пулӑшать. Пахалӑхлӑ вӑрлӑхпа усӑ курни вара тыр-пул тухӑҫне 20-30% таран ӳстерме май парать. Ӑна хатӗрлесси кашни ҫӗр ӗҫченӗн тӗп тивӗҫӗ. Ҫакна ӑнланса тӗпе хурса тӑрӑшсан уй-хирте пысӑк тухӑҫлӑ тыр-пул пулатех. Чӑваш Енри ял хуҫалӑхӗ валли хатӗрлекен пӗлӳ ҫурчӗсене шкулсемпе ҫыхӑнтарма шутлаҫҫӗ. Проектӑн тӗп тӗллевӗ – ял хуҫалӑхӗ валли ӑста специалистсем хатӗрлесси. Ку ыйтӑва Етӗрне хулинчи агротехникумра сӳтсе яврӗҫ. Станислав Спиридонов Етӗрне хулинчи агротехникумра 4-мӗш курсра вӗренет. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Сӗренкасси ялӗнчи ҫамрӑк ачаранпах кукашшӗпе тракторпа ларса ҫӳренӗ. Пулас профессие суйлама шӑпах ҫакӑ витӗм кӳнӗ те. Нумай та кунта лайӑхрах вӗренме. Диплом параҫ, трактор прави параҫ, диплом техника, механика, тракторный права. Асӑннӑ профессисене алла илме техникумра пӗтӗм май пур. 16 автомашина, 14 трактор, хир карапӗ. Техникӑна ҫӗнетсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫе хӑнӑхмалӑх 226 гектар ҫӗр лаптӑкӗ. Агротехникумран вӗренсе тухсан Станислав аслӑ шкула каясшӑн. Фермер хуҫалӑхне уҫма тӗллевлекен ҫамрӑк пӗлӗвне малалла ӳстересшӗн. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче Муркашри Кашмашра агрошкул уҫас тӗллевлӗ. Вӑл вӗренекенсене ачаранпах ҫӗр ӗҫне юратма хӑнӑхтарӗ. Етӗрнери агротехникум ҫак енпе пулӑшма хатӗр. Кунта ӑста специалистсем те, кирлӗ хатӗр-хӗтӗр те пур. Халӗ ҫӗнӗ шкул мӗнле йӗркепе ӗҫлессине палӑртаҫҫӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ улшӑнмӗ. Ачасене тулли пӗлӳ парса кирлӗ тата чуна ҫывӑх професси суйласа илме пулӑшасси. Авӑн уйӑхӗнче ҫӗршыври пӗрлехи суйлав кунӗнче Чӑваш Ен депутатсене палӑртать. Кӑҫал пирӗн Мускава Патшалӑх Думине каякансемшӗн тата хамӑрӑн Патшалӑх Канашӗн йышне кӗрес текенсемшӗн сасӑламалла пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫитес суйлавпа ҫыхӑннӑ хӑш-пӗр ыйтӑва тӗрлӗ парти хастарӗсемпе пӗрле сӳтсе яврӗ. Пӗлтӗрхи суйлав хыҫҫӑн нумайӑшӗ сасӑлав чӑннипех те ирӗклӗн, уҫҫӑн иртме пултарнине тепӗр хут ӗненчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пулас текенсене те, вырӑнти ертӳлӗхе талпӑнакансене те, пур кандидата та хӑйсен шухӑш-тӗллевне халӑх патне ҫитерме майсем туса пачӗҫ. Кашниех суйлавҫӑсене хӑйӗн программипе паллаштарма пултарчӗ. Олег Николаев малашне те ҫак йӗркене пӑрахӑҫлас ҫуккине каларӗ. Кунта халӑх сӑнавҫисен пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Енчен те ҫынсен пысӑк пайӗ суйлав ӗҫне хутшӑнсан кӑтартусен чӑнлӑхӗ никама та иккӗлентермӗ. Ҫак кӑткӑс суйлавра пирӗн, паллах, пирӗн пурин те пӗрле ӗҫлесе, ҫак ӗҫе йӗркеллӗ йӗркелесе ҫак суйлав пурне валли те меллӗ пултӑр тесе ӗҫе пурнӑҫа кӗртсе пымалла. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пирки паян ӗнтӗ тӗп ыйтусене тӑратрӑмӑр. Ҫав ыйтусене пурнӑҫа мӗнле кӗртсе пымалли пирки канашларӑмӑр ӗнтӗ. Ман шутпа питӗ лайӑх сӗнӳсем пулчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн кӑҫал пӗлтӗрхи пекех суйлав вӑхӑтӗнче 3 кун сасӑламалла пулать. Ҫавӑнпа та самаях пурне те пӑшӑрхантарать. Ҫак суйлав вӑхӑтӗнче тен тӗрлӗ енлӗ улталу саманчӗсем пуласран ҫавӑн пирӗн суйлав вӑхӑтӗнче пӗтӗм суйлав участокӗсенче камерӑсем пулӗҫ. Цифра мелӗсемпе, техника хатӗрӗсемпе пӗрлех суйлавҫӑсем хӑйсем те сасӑлав тӗрӗслӗхне тимлӗҫ. Чӑваш Ен общество палати пуҫарнипе халӗ сӑнавҫӑсене хатӗрлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Вӗсен йышне халӑх пӗрлӗхӗсен, тӗрлӗ юхӑм пайташӗсем, журналистсем тата ыттисем те кӗме пултараҫҫӗ. Вӗсем 2500 ҫын таран пулӗҫ. Пирӗн мӗнле выбора хатӗрленсе ирттерсе пирки ҫакӑн пек пухӑнса калаҫни эпӗ шутлатӑп питӗ вӑхӑтлӑ тесе, лайӑх тесе. Мӗншӗн тесен кунта Центр избиркомӑн председателӗ те хӑйӗн мӗнле улшӑнусем пуррине каласа пачӗ. И Олег Алексеевич та хӑй мӗнле курассине каларӗ вӑл. Ҫавӑнпа та эпир те руководительсем хамӑрӑн предложенисене патӑмӑр. Паян Чӑваш Енре Раҫҫейри партисен 23 уйрӑмӗ пур. Пӗрисем кулленхи ӗҫпе палӑрса тӑраҫҫӗ пулсан, теприсем вара суйлавран суйлава кӑна вӑранаҫҫӗ. Олег Николаев пур парти пайташӗсене те пысӑк-и вӗсен йышӗ е пӗчӗк-и республика аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене тӑтӑшах сӑнаса тӑма, хастар пулма сӗнчӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусенче вара вӗсене пӗрле уҫҫӑн сӳтсе явма та, татса пама та май пулӗ. Ку е вӑл ҫитменлӗх пирки социаллӑ тетелте ҫырса ӑна татса пама та пулать. Инцидент менеджмент текен ҫӗнӗ тытӑм час-час тӗл пулакан ҫитменлӗхсене пӗр вырӑна пуҫтарать. Унтан ӑна яваплӑ органсене ҫитерет. Паян мониторинг тытӑмӗ Раҫҫейӗн мӗнпур регионӗнче ӗҫлет. Нарӑс уйӑхӗнче ҫеҫ Чӑваш Енре регион ӗҫне йӗркелесе пыракан центра 4 500 хыпар ҫитнӗ. Сӑмахран, уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакан Канашсем икӗ эрне шывсӑр пурӑннине пӗлтернӗ. Ыйтӑва еплерех татса панине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Эпир Канаш хулинчи уйрӑм хуҫалӑхпа пурӑнатпӑр. Тӗп шыв пӑрӑхӗсем вара пӗрмаях шӑнаҫҫӗ. Водоканала пӗрре мар пӗлтернӗ, анчах та нимӗн те улшӑнман. Пилӗк ҫурт шывсӑр пурӑнать. Апат пӗҫерме те, ӗҫрен баклажкӑсемпе турттарма тивет. Пирӗн ачасем пӗчӗк, ҫӑвӑнтарма та май ҫук. Канашра пурӑнакан Андрейран ку ҫыру регион ӗҫне йӗркелесе пыракан центра пушӑн пиллӗкмӗшӗнче ирхине ҫитнӗ. Тепӗр темиҫе сехетрен ҫитменлӗхе сирнӗ. Пролетари урамӗнчи уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакансем патне тинех шыв ҫитнӗ. Ҫыру ҫыраканпа пирӗн тӗл пулма май килмерӗ. Ун кӳршисем вара кунашкал лару-тӑру ҫулсеренех пулнине палӑртаҫҫӗ. У нас воду подключили из подвала. Пирӗн пата шыв юнашар вырнаҫнӑ Куйбышев урамӗнчи 17-мӗш ҫуртран килет. Шыв пӑрӑхне фундамент ҫийӗн янӑ. Сивӗсем вӑхӑтӗнче пӑрӑхсенчи шыв шӑнса ларать. Ӗҫмелли шыва хӗр баклажкӑсемпе илсе килсе парать. Ҫапла пурӑннӑ та. Халӗ шыв пур, ӑшӑтса пачӗҫ пӑрӑхсене. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансен шыв пӑрӑхне ӑшӑтмалла ҫеҫ пулнӑ. Паллах, ку ҫивӗч ыйтӑва вӑхӑтлӑха ҫеҫ татса парать. Ҫу кунӗсенче пӑрӑхсене ҫӗнӗрен хума тивӗ. Ҫапла ҫӗнӗ технологи халӗ халӑха кӑсӑклантаракан тата пӑшӑрхантаракан ыйтӑва ҫийӗнчех татса пама пулӑшать. Социаллӑ тетелсенче пӗлтерни ҫителӗклӗ. Ыйтусем час-часах интернетра тӳрех ҫыраҫҫӗ ҫынсем. Инстаграм, Фейсбук страницисенче веҫех глава администрацине тӳрех ҫыраҫ личный аккаунта. Вара ҫавӑнпала эпир уже хамӑр службӑсемпе ӗҫлесе час-часах хӑвӑртрах устранять туса хушусем паратпӑр. Хамӑн страницӑна эп хам ертсе пыратӑп, ҫавӑнпа вӑхӑчӗ чухне ҫитеймест. Но кашни ҫыраканна ответ вӑхӑтра парса тӑрӑшатпӑр. Регион ӗҫне йӗркелесе пыракан центра тӗрлӗ ыйту килет. Ытларах вӗсем ӑшӑтмалли тапхӑрпа, шывпа, коммуналлӑ пулӑшушӑн килекен тӳлевсемпе, сывлӑх сыхлавӗпе тата ытти социаллӑ тытӑмсемпе ҫыхӑннӑ. Иртнӗ ҫулталӑк ҫынсен сывлӑхне те, халӑх хуҫалӑхне те тӗпрен тӗрӗслерӗ. Йывӑрлӑхсем пулсан та республика аталану ҫулӗнчен пӑрӑнман. Ҫакна экономикӑри кӑтартусем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Налук пухас енӗпе те палӑртнине туллин пурнӑҫланӑ. Республика хыснин тупӑш пайӗ тӗпрен илсен налуксемпе пуянланать. Халӑх хуҫалӑхӗ вӑй илесси те, социаллӑ ыйтусене татса парасси те хырҫӑ пухакансен ӗҫӗнчен нумай килет. Пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май Раҫҫей налук хӗсмечӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Марина Петрова кӑтартуллӑ шут-хисеппе паллаштарчӗ. 2020 ҫулта республикӑри налукҫӑсем пулӑшнипе тӗрлӗ шайри бюджета 86 миллиард тенкӗлӗх пуянлатнӑ. Ку унчченхинчен 2 миллиард ытларах. Чӑваш Республикин пӗлтӗрхи хыснине 35 миллиард тенкӗ налук кӗнӗ. Кӑшӑллӑ вирус чӑрмав кӳнине пӑхмасӑр 4% ӳстерме пултарнӑ хырҫӑ тупӑшне. Паллах, налуксем хӑйсем тӗллӗн кӑна кӗмеҫҫӗ хыснана. Тӗрлӗ пӗрлешӳсем, усламҫӑсем, уйрӑм ҫынсем налук таврашне вӑхӑтра тата туллин тӳлеччӗр тесен тӑтӑшах тӗрӗслевсем ирттерме тивет. Хальхаҫҫӑн йышӑнакан саккунсене, хырҫӑ-марҫӑ тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсене ҫынсене уҫӑмлатса памалла. Ку та вӑл налукҫӑсен тивӗҫӗ. Ҫуллахи каникул ҫитиччен вӑхӑт нумай та юлмарӗ. Ачасен канӑвне йӗркелеме паянах хатӗрленме пуҫламалла. Хальлӗхе лагерьсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса 100% тултарма палӑртаҫҫӗ. Кун пирки республикӑри кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен ӗҫе тимлекен штаб ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫулла ачасене лагерьсенче канма пӗтӗм майсем туса памаллине каларӗ. Пирӗн тӗп тӗллев пӗтӗм саккунпа пӑхса тухнӑ япаласене пуҫласа ярасси. Ҫавӑнпа та эпир паян тепӗр хутчен тӗпчесе сӳтсе яврӑмӑр ӗнтӗ пирӗн хамӑр енчен тата мӗнле хӑрушсӑрлӑх мерисене туса пымалла, пурнӑҫа кӗртсе пымалла. Ҫак ачасене пӗтӗмӗшле пӗр енчен канма май пама, тепӗр енчен вӗсен сывлӑхне сыхласа хӑварма май пултӑр тесе. Эпир ҫак ӗҫе хатӗрлеме пуҫларӑмӑр. 27-мӗш мартран путевкӑсене сутма пуҫлӑпӑр. Енчен те пире урӑхларах правилӑсемпе ҫирӗплетсе парсассӑн, паллах, эпир ҫав правилӑсене пурнӑҫа кӗртсе пыма хатӗр. Кану лагерӗсене уҫма эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ май парать. Чӑваш Енре талӑксерен чир ҫаклатакансен йышӗ 50 ҫынран иртмест. Васкавлӑ пулӑшу больницин тӗп корпусӗ пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен кӑшӑллӑ вируспа аптранисене йышӑнма пӑрахнӑ. Кӑшӑл вируслисем валли 10 сывлӑх ҫуртӗнче 1195 вырӑн. Вӗсенче пӗр пине яхӑн ҫын амакран сывалать. Ҫуркунне шӑнса пӑсӑлнипе тата гриппа чирлекенсен хисепӗ ӳсет. Организм хавшанӑ чухне ытти чире ҫаклатасси те часах, ҫавӑнпа та лӑпланма иртерех. Ҫав вӑхӑтрах Чӑваш Енре Раҫҫейри вӑтам кӑтартупа танлаштарсан амак ҫаклатакансем сахалрах. Мӗнле пулсан та сыхлӑх хатӗрӗсемпе усӑ курни, алӑсене дезинфекци туни, пӗр-пӗринчен метр ҫурӑ айккарах пулни хамӑра упрама май парать. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешме пуҫланӑранпа ҫулталӑк та ҫитет. 2020-мӗш ҫул ҫынсен пурнӑҫне икӗ пая пайларӗ теме те пулать. Ковид-19 амакчен тата унпа ҫыхӑннӑ хальхи тапхӑр. Больницӑсенче хӗрлӗ зонӑсенче кашни пурнӑҫшӑн хӗрӳ кӗрешӳ пырать. Паянхи кун паттӑрсемпе манӑн ӗҫтешсем тӗл пулчӗҫ. Станислав Кириллов кӑшӑллӑ вируспа куҫа-куҫӑн кӗрешнӗ. Медицина тытӑмӗнче 20 ҫул ытла ӗҫлет пулин те иртнӗ ҫул чи йывӑрри пулнине палӑртать тухтӑр. Ӗҫлеме тытӑнсанах пациентсем ҫӑмӑлрахчӗ, халӗ юлашки вӑхӑтра пациентсем питӗ йывӑр килеҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ йывӑрлӑхӗ мӗншӗн тӑрать? Сопутствующие патологи теҫҫӗ. Сахарный диабет, гипертони, ИБС и возраст еще мӗн тӑвать. Юлашки вӑхӑтра этот возрастной категории йывӑртарах тухаҫҫӗ. Ну, ҫамрӑксем те халь йывӑррисем нумайрах. Ҫулталӑк ытла хӑйне евӗр тыткӑнра пурӑннӑ тухтӑрсен ҫӗнӗ условисенче ӗҫлеме хӑнӑхмалла пулчӗ. Куҫлӑхсем тӑтӑшах тарлани, алӑсене икӗ хут перчетке тӑхӑнма тивни, тумтир ӳте сывлаттарманни – ҫак хӑйне евӗрлӗхе ҫулталӑкра хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Ҫынсене вилӗмрен ҫӑлса хӑварнӑ шур халатлисем пӗр шухӑшлӑ пулса кӑшӑллӑ вирусран сыхланма прививка тума сӗнеҫҫӗ. Хӗрлӗ зонӑра ӗҫлени чи малтанах пурнӑҫа хаклама вӗрентнине палӑртаҫҫӗ. Пациента дистанци мелӗпе сӑнасси, тухтӑрсен ӑсталӑхне ӳстерме онлайн-лекцисем ирттересси, ялтан тухмасӑрах паха медицина канашӗ парасси. Ҫакна тума телемедицина хатӗрӗсем пулӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ сенкер экран урлӑ 11 пин ытла канашлу ирттернӗ. Ҫав шутра федераци шайӗнчи специалистсемпе 2000 хут ҫыхӑнӑва тухнӑ. Ҫӗнӗ хатӗрсемпе Тӑвай районӗнче те час-часах усӑ кураҫҫӗ. Что у вас там случилось? Здрасте, у меня пациент. Васильев Юрий, 68 года рождения. Да, ага, с давлением, значит. Юрий Васильев шкул автобусӗпе ӗҫлет, ачасене турттарать. Кашни кун ирхине рейса тухас умӗн вӑл тӗрӗслев витӗр тухать. Унӑн юн пусӑмне виҫеҫҫӗ. Йӑнтӑрчӑ ялӗнчи фельдшерпа акушер пунктӗнче час-часах пулать вӑл. Юн пусӑмӗ ӳснипе тӑтӑшах аптрать вӑл. Фельдшер кун пек чухне ыйтусем сиксе тухсан Тӑвай салинчи тӗп больницӑпа ҫыхӑнать. Это давление после каптоприла у вас спустится. Диету будете соблюдать, не нарушайте. Напиши, пожалуйста, ему общие анализы крови, мочи. Мы его на завтра на биохимию запишем. Видео редко, наверное. Ну, вот паян питӗ лайӑх таса видео пулчӗ. Хальччен телефонпа. Мӗн лайӑх, считаю, видеосвязь. Ыйтма пулать пӗтӗм вопроссене, независимо. Давление, наверное, ытти кӑлтӑксене ыйтма пулать видеосвязьпа. Ольга Иванова ултӑ яла тата 5 фельдшерпа акушер пунктне пӑхса тӑрать. Сенкер экран урлӑ ҫыхӑнса ҫынсене вӑхӑтра пулӑшу пама май пулнине калать. Мӗнле эмелсем ӗҫмеллине калапӑр, анализсене пама компьютер витӗр ҫырапӑр. Ҫакӑ пирӗн ӗҫе ҫӑмӑлтарать, ытти пациентсене йышӑнма ытларах вӑхӑт юлать. Кӗркунне тӗлне республикӑри кашни ФАПа пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтерӗҫ. Ку медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне татах та ӳстерӗ. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе 2020-мӗш ҫултан чӗрепе юн тымарӗн чирӗсемпе аптракансене тӳлевсӗр эмелсем пама пуҫларӗҫ. Унта пурӗ 23 тӗрлӗ эмел кӗнӗ. Паян республикӑра вӗсем ҫителӗклех. Тӳлевсӗр эмеле камсене тата мӗнле йӗркепе панине тӗплӗнрех Алина Сусметова корреспондент каласа кӑтартать. Пуҫ мимине юн кайнисене, миокард инфаркчӗ пулнисене, аортокоронарлӑ шунтировани тунисене тата ыттисене те малтан стационарта выртнӑ чухне кӑна кирлӗ эмелсемпе тивӗҫтернӗ. Иртнӗ ҫултан вара амбулатори мелӗпе сипленнӗ вӑхӑтра та ҫак енпе усӑ курма пулать. Тӳлевсӗр паракан 23 препарат йышӗнче чӗрепе аптӑракансене час-час ҫырса паракан эмелсем те. Ҫак чӗре чирне. Сиплекен лекарствӑсене ҫулталӑк хушши аптекӑсенче бесплатно параҫҫӗ. Участковый врачсем ҫав лекарствӑсене илме рецепт ҫырса параҫҫӗ. Чӑваш Енре тӳлевсӗр эмелсем парассипе нимӗнле чӑрмав та ҫуккине палӑртаҫҫӗ Сывлӑх сыхлав министерствинче. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне чӗрене сиплемелли эмелсене тӳлевсӗр илмеллисен йышне 3 пине яхӑн ҫынна кӗртнӗ. Вӗсен йышӗнче Канаш районӗнчи Тамара Федорова та пур. Тамара Алексеевнӑн сиплев ҫуртне приема килсен инфаркт пулнӑ. Операци хыҫҫӑн киле таврӑнсан вӑл черете тӑнӑ. 11-мӗш январьте эпӗ врач патне карӑм. Вӑл мана черете тӑратрӗ. 9 февральте ҫак лекарство, 9 лекарствӑран эпӗ 6 лекарство илме пултартӑм. Вӗсем пурте чӗререн. Мана питӗ пысӑк пулӑшу. Эпӗ мӗншӗн тесен пенсионер. Пенси укҫи пирӗн чӑнах та пысӑк мар. Уйӑхне пӗр 3 000, 4 000 патне ҫак эмелсен хакӗ тухать. Тӳлевсӗр эмел илес тесен участок терапевчӗ патне кайса рецепт ҫыртармалла. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Чирлекенӗн прописки те Чӑваш Республикинче пулмалла. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Дмитрий Салманов. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Вӑл хӑйӗн ӗҫне пӗтӗм чунӗпе парӑннӑ. Вӑрнарти тӗп больницӑра вӑй хуракан Алевтина Петрушова медсестра профессине суйласа илнӗшӗн, ялти больницӑра вӑй хунӑшӑн пӗр кун та ӳкӗнсе курман. Саккӑрмӗш теҫетке каҫалӑкне ярса пуснӑ пулин те. Ҫак коридорсемпе 50 ҫул утать вӑл. Паян та вашават та хастар. Алевтина Петрушова пытармасть, ӗҫе яланах кӑмӑлтан килет. Ӗмӗр тӑршшӗпе хирурги уйрӑмӗнче ӗҫленӗ вӑл. Урӑх нихӑш больницӑна та, нихӑш уйрӑма та куҫас кӑмӑл пулман тет. Чи малтан постра пӑртак ӗҫленӗ. Кайран процедурный заведующий лартрӗ мана. Вот процедурнче ӗҫлен тӑршшӗпех ҫак таранчченех ӗҫлеп. Старший сестрара та ӗҫленӗ. Паян ӗҫлеме тытӑнни как раз 50 ҫул пулать. Хам ӗҫе питӗ килӗштеретӗп. Нимле ӗҫпе те улӑштараймасть. Хамӑн ӗҫе питӗ килӗштеретӗп. Кашни кунах пӗтӗм настроенипе ӗҫе утап. Алевтина Петрушова ача чухне час-часах чирленӗрен вӗсем патне пӗрмай кӳршӗ ялтан фельдшер килсе ҫӳренӗ. Ун тӗслӗхӗ Канашри медицина колледжне кайма хистенӗ те. Вӗренсе пӗтерсен 2 ҫул ялти фельдшер пунктне янӑ ӑна. Унтан район больницинче ӗҫченсем ҫитменрен вӑхӑтлӑха хирурги уйрӑмне куҫарнӑ. Вӑхӑтлӑх ӗҫ ҫур ӗмӗре тӑсӑлнӑ. Алевтина Васильевна ҫак ӗнтӗ пире тоже кашнинче системӑсем лартса пырать. Питӗ лайӑх, мӗн кӑмӑллӑ ӗҫлет. Мӗнсем ҫук пек кӑлтӑксем питӗ лайӑх. Сисӗнмесӗрех туса каять пире. Лайӑх ҫӑмӑллаллӑ. Чирлекенсен тата медицина ӗҫченӗсен шучӗпе Алевтина Васильевнӑн ӑсталӑхӗпе ӑшӑ кӑмӑлӗ ыттисене те витӗм кӳреҫҫӗ. Пӗрмӗше ӗҫлеме пуҫласассӑн Алевтина Васильевна Петрушовӑран ыйтаттӑмччӗ. Мӗншӗн тесен старший медсестрара вӑл нумай ҫул ӗҫленӗ. Вӗрентетчӗ, кӑтартатчӗ, ӑнлантаратчӗ кампа мӗнле пулмаллине, хӑвна мӗнле тытмаллине. Пурне те веҫех вӑл ӑнлантарса паратчӗ. Унпа ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл пулса, халь те вӑл ҫавӑн пекех пулӑшса пырать. Вашават пурте, сестрисем те, санитаркисем те, врачӗсем те лайӑх, пурте лайӑх, кӑмӑллӑ. 70 ҫултан иртнӗ Алевтина Васильевна килте ларас кӑмӑл ҫук тет. Малашне те мӗн пӗлнине ҫамрӑксене вӗрентме, чирлекенсене вара хӑвӑртрах сывалма пулӑшма хатӗр вӑл. Халӑхра ҫапла та калаҫҫӗ, чи лайӑх сиплекен эмел вӑл вӑхӑт. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн йӑлтах йӗркеленет, мана хама та килӗшет ҫак каларӑш. Малалли сӑмах шӑпах вӑхӑт ҫинчен пулӗ. Тӗрӗсрех каласан, ҫухалнӑ сехет ҫинчен. Вӑхӑт ыйтӑвӗ Чӑваш Енри вӑхӑта Мускавӑннинчен пӗр сехет маларах тӑвасси республикӑра пурӑнакансене чылайранпа калаҫтарать. Ҫак ыйтӑва Хыпар хаҫатӑн черетлӗ номерӗнче те тишкернӗ. Николай Коновалов журналист 7 ҫул каялла Раҫҫей хӗллехи вӑхӑтпа пурӑнма пуҫланине аса илет. Ку вара пурне те тивӗҫтермест, уйрӑмах ял ҫыннисене. Мӗншӗн тесен уй-хир ӗҫӗсем вӑхӑтӗнче пӗр сехет маларах тӗттӗмленет-ҫке. Ҫавна кура ҫӗр ӗҫченӗсем час-часах ҫӗклеҫҫӗ ку ыйтӑва. Эрнекун тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче Олег Николаева та пачӗҫ ӑна. Республика Пуҫлӑхӗ ыйтӑва тишкерме патшалӑх канашне сӗнчӗ. Вӑл пуҫарнипе ҫывӑх вӑхӑтра халӑх итлевӗ йӗркелӗҫ. Республикӑра пурӑнакансем вӑхӑта пӗр сехет малалла куҫарасшӑн пулсан, калӑпӑр, кӳршӗллӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи пек. Пирӗн депутатсем Мускава патшалӑх Думине пуҫарупа тухӗҫ. Ҫӗршывӑн вӑхӑт ҫинчен калакан саккунне улшӑнусем кӗртӗҫ. Эппин, ыйтӑва епле татса парасси халӑхран хӑйӗнчен килет. Олег Николаев сӑмахӗсемпе пӗтӗмлетет «Хыпар» хаҫат. Кӑларӑм ҫавӑн пекех ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫырӑнтару тапхӑрӗ пуҫланассине те аса илтерет. Пур ӗҫе те вӑхӑтлӑ тумалла. Чӑваш Енри пенси уйрӑмӗ иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсемпе Раҫҫей шайӗнче виҫҫӗмӗш вырӑнта. 85 регион йышӗнче чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен пӗрлешӳ йышне лекме вӗсене вырӑнти уйрӑмсемпе тачӑ ҫыхӑнса вӑй хуни тӗрлӗ уявсемпе аслӑ ӑрури ҫынсем валли усӑллӑ ӗҫ-пуҫ ирттерни пулӑшнӑ. Пӗчӗк ачана сӑпка, ватта туя кирлӗ тесе каланӑ ӗлӗкрех чӑвашсем. Анчах хальхи аслӑ ӑру пирки кун пек калани вырӑнлах та мар. Кӑна регионти пенсионерсен уйрӑмӗн ӗҫӗ-хӗлӗ те туллин ҫирӗплетме пултарать. Иртнӗ ҫул лайӑх ӗҫленӗрен укҫан хавхалантарнӑ республикӑри уйрӑма. Ку укҫапа сахал тупӑшлӑ пенсионерсене апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерме йышӑннӑ. Самый ватӑ пенсионерсене Союз пенсионеров кӑштах пӗчӗк материальный пулӑшу парасшӑн. Вот ҫав пулӑшӑва илме килтӗмӗр. Кашни ҫул ҫӗнӗ пенсионерсене ҫӗнӗ членсем илетпӗр. Унсӑр пуҫне кашни ҫулах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ компьютерсем ҫинче ӗҫлеме вӗрентетпӗр. Кашни ҫулах фестивальсем, «Когда душа поет», «Крепки наши крылья» пирӗн ҫунатсем пӗрле ирттеретпӗр. Умра пенсионерсен спартакиади. Халӗ вӗсем тар тӑксах унта хатӗрленеҫҫӗ. Пур ӗҫре те хастар пулни сывлӑх енчен ҫирӗпрех пулма пулӑшать теҫҫӗ вӗсем. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Елена Гальперина, Юрий Марков. Патшалӑх ӗҫӗсене пурнӑҫлама е таварсем туянма централизациленӗ тытӑмпа усӑ курни коррупци пулӑмӗсене чакармалла. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев коррупципе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче каларӗ. Чи малтанах пуҫламӑш хак куҫ умӗнче. Цифра майӗсемпе усӑ курни ҫак ӗҫе тата уҫӑмлӑрах тумалла. Республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫана ӗҫ тӑвакан патне часрах ҫитермеллине те палӑртрӗ Олег Николаев. Шут хисепе илес пулсан, пӗлтӗр коррупципе ҫыхӑннӑ 239 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, 120 ҫынна айӑпланӑ. Ҫанталӑкӗ ӑшӑтсах пырать. Хӗлӗпе пухӑннӑ юр, пӑр ҫурт тӑрринчен ӳкес хӑрушлӑх ӳсет. Вӗсем ҫын сывлӑхне пысӑк сиен кӳме пултараҫҫӗ. Ҫуртсен таврашӗнче асӑрханса ҫӳремелле, пӑр, юр персе анма пултарать-ҫке. Эпир пӗтӗм управляющи компани ТСЖне ярса панӑ ҫырусем ҫав крышисене тасатмашкӑн сосулькӑран, пӑрсенчен, юрсенчен. Управляющи компанисен ТСЖсем ҫине, управляющи компанисем ҫине пирӗн лицензионный требовани вӑл Иккӗмӗш частьпе 14.1.3 Кодекс админправонарушений вӗсем ҫине 50 пинрен ытларах пулать. 50 пинтен пуҫласа тата ытларах вӑл должноҫ лицсем ҫине. Пӗрлешӳсен штрафӗ вара 5 хут ытларах пулӗ, 250 пин тенкӗрен пуҫласа. Районсемпе хуласенче тӑрӑсене юртан тасатма пуҫланӑ ӗнтӗ. Сывлӑха сиен кӳрес мар тесен ҫынсен асӑрхаттаракан хӑюсем курсан айккинчен иртсе каймалла. Анчах пурте хӑй тивӗҫне пурнӑҫлама васкамасть иккен. Чӑваш Ен тӗп хулинче управляющи компанисен ӗҫӗсене вӑхӑтлӑ пурнӑҫламанран 49 ӗҫ пӑхса тухнӑ. Вӑл шутра тӑрӑсене пӑртан тасатман пирки те. Ҫӗнӗ Шупашкарта акӑ юр йывӑрлӑхне чӑтайманран ача сачӗн пӑлтӑрӗн тӑрри персе аннӑ. Телее никам та шар курман. Халӗ ку пулӑма Чӑваш Республикин прокуратури тӗрӗслет. Ҫемьеллӗ ачасене пулӑшмалла, вӗсене регион тата федераци шайӗнчи ҫӑмӑллӑхсем пирки каласа кӑтартмалла. Ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ те Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев тата Раҫҫей халӑх фрончӗн амӑш платформи «Ҫуратма вӑхӑт» проект координаторӗ Татьяна Буцкая. Ку проекта Раҫҫей лидерӗсем политика конкурс финалне тӑратнӑ. Татьяна Буцкая пӗлтерӳсем тӑратмалли платформа хатӗрленӗ. Унта ача кӗтме пуҫланӑран тытӑнса ачапа лармалли отпуск вӗҫленичченех ҫыхӑннӑ ыйтусем пулӗҫ. Чӑваш Енре шӑпах ҫак проекта пурнӑҫлама палӑртаҫҫӗ. Ачасемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене ку эрнере тӗрлӗ шайра сӳтсе яврӗҫ. Шел пулин те, кашнинчех хавас кӑмӑллӑ пулмарӗ калаҫу. Республикӑра пӗлтӗр ҫул ҫитменнисем килтен тухса кайни пирки пакунлисем 130 заявлени йышӑннӑ. Ачасем мӗншӗн урамалла туртӑнаҫҫӗ-ха? Ҫак ыйтӑва правительствӑн ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен комиссин ларӑвӗнче те тишкерчӗҫ. Мы вам представим. Ҫул ҫитмен ачасем килтен тухса кайнӑ тӗслӗхсем сахалланнӑ. Апла пулин те ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Кашни тӗслӗхре ача хӑрушлӑхра. Кӑҫал 2 уйӑхра 14 хутчен шырав йӗркелеме тивнӗ. Хӗрачасемпе арҫын ачасем урамра хӑтлӑх шыранин сӑлтавӗ – ашшӗ-амӑшӗ ӗҫкӗпе айкашни. Ялан ӗҫре пулса тӗпренчӗксене тимлӗх уйӑрманни тата ытти те. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенче тата Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Куславкка, Йӗпреҫ районӗсенче ҫапкаланчӑк ачасем ытларах. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Таркӑнсен йышӗнче килтен те патшалӑх ҫурчӗсенчен пӗр хутчен мар тухса тарнисем нумайрах. Усрава илнӗ ҫемьесенчен ачасем аслисенчен ирӗк илмесӗр тухса кайни те тӗл пулкалать. Вӗсем Куславкка, Вӑрмар, Вӑрнар, Улатӑр районсенче. Кун пек тӗслӗхсенче ытларахӑшӗ амӑш прависенчен хӑтарнӑ ҫывӑх ҫыннисемпе тӗл пулма тухса кайнӑ иккен. Ҫак ҫивӗч ыйтупа пурин те пӗр пулса ӗҫлемеллине каларӗҫ ларура. Ашшӗ-амӑшӗ, шалти ӗҫсен пайӗ, шкул пӗр тӗвӗре пулмалла. Пухӑннисем йӗркене пӑсакан кашни ача тӗлӗшпе ҫул-йӗр картти хатӗрлемеллине палӑртрӗҫ. Ачасем килтен тухса кайнин, саккуна пӑснин сӑлтавне тӗплӗн тишкермеллине каларӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти шкул ачи нумай хваттерлӗ ҫурт тӑрринчен сикнӗ. Автомобиль ҫине ӳкнипе сывӑ юлнӑ. Хальхи вӑхӑтра вӑл Чӑваш Енӗн ача-пӑча клиника больницинче. Тухтӑрсем арҫын ача тӑна кӗнине пӗлтереҫҫӗ. Чуна кисретекен пулӑм ҫинчен Регина Кубайкина каласа кӑтартать. Сӑмахпа ҫынна вӗлерме те, чӗртме те пулать теҫҫӗ ваттисем. Ҫӗнӗ Шупашкарти Винокуров урамӗнче пурӑнакан арҫын ача вара тантӑшӗ умӗнче панӑ сӑмаха тытнине ҫирӗплетсе нумай хваттерлӗ ҫурт балконӗнчен сикнӗ. Ҫак хӑрушӑ ӗҫе тӑвиччен 19 минут маларах вӑл ашшӗ-амӑшӗнчен каҫару ыйтса ҫыру ҫырнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра ҫул ҫитменнисем хӑйсем ҫине алӑ хума шутланӑ 3 тӗслӗх шута илнӗ. 3 ача, 18 тултарман ачасем пурнӑҫӗпе сыв пулӑшса уйрӑлса карӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах пурнӑҫне татма шутланӑ ачасем те пулчӗҫ. Паянхи ситуаци, лару-тӑру Ҫӗнӗ Шупашкарта пулса иртни пире питӗ пӑшӑрхантарать. 11 тултарнӑ ача хӑйӗн пурнӑҫне татма шутланӑ. Вӑл паянхи кун сывӑ. Тухтӑрсем ӑна унӑн пурнӑҫне сыхласа хӑварас пирки паянхи кун веҫех тӑваҫҫӗ. Арҫын ача йӗркеллӗ ҫемьерен вӗренӳре те лайӑх ӗлкӗрсе пынӑ пӗлтереҫҫӗ следстви ирттерекенсем. Апла пулин те вӗрентӳ учрежденине те, ашшӗ-амӑшне те тӗрӗслӗҫ, инкек сӑлтавӗсене тишкерӗҫ. Ҫак шута илнӗ тӗслӗхпе республика прокуратури тӗрӗслев ирттерет. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшне тимлӗрех пулма сӗнес килет. Ачан кӑмӑл-сипетне, хӑйне мӗнле тытнине, ӑна мӗн пӑшӑрхантарнине сӑнасах тӑмалла. Социаллӑ тетелсенче ку тӗслӗх пирки арҫын ача юрату виҫ кӗтеслӗхне лекнӗ тесе ҫыраҫҫӗ. Манӑн ашшӗ-амӑшне, шкулта ӗҫлекен вӗрентекенсем патне ҫакӑн пек сӑмахсем калас килет. Ачан настроени улшӑннине, унӑн поведени улшӑннине пирӗн аслисем курса тӑмалла. Курса тӑрса ачана пулӑшма тӑрӑшмалла. Ачасене те каласа парас килет, ашшӗ-амӑшӗ ачисене ҫуратса, лайӑх воспитани парса ҫын тума тӑрӑшать. Ӳссе ҫитсен вӗсемпе савӑнса пурӑнас тесе шутлать. Ҫавӑнпа та ачасен те хӑйсен пурнӑҫне татасси ҫинчен шутламалла мар. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракасси ялӗнче хӑрушӑ инкек пулнӑранпа кӑҫал 60 ҫул ҫитет. Пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнӑ 110 ентешӗн ячӗсене ӗмӗр-ӗмӗр упрасшӑн ял ҫыннисем. Ҫавӑнпах вӗсен вилтӑприсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ҫуннӑ вырӑн тӗлӗнче халӗ часавай лартма ӗмӗтленеҫҫӗ. Хуракасси хурлӑхне Юлия Адюкова аса илчӗ. 60 ҫул каялла тухнӑ инкек халӑх ӑсӗнче ӗмӗрлӗхех суран хӑварнӑ. Уяв пынӑ тапхӑрта ӑнсӑртран пушар алхасма пуҫлани пуриншӗн те кӗтменлӗх пулнӑ. Аслӑраххисем ҫӑлӑнма ӗлкӗрнӗ пулсан 110 ҫын Хӗрлӗ автанӑн харсӑр вӑйне пула пурнӑҫпа сывпуллашнӑ. Ҫак кӗске саманта Аркадий Гаврилов паян та ун чухнехи пекех лайӑх астӑвать. Сусӑр пулсан та телее сывӑ юлтӑм, тет вӑл. Эпир парта ҫинче ларнӑ виҫҫӗн, Виктор Петров, вӑл тухаймарӗ. Юнашар ларать ултӑ ҫулхи ман шӑллӑм Гена. Вот ӑна эп алӑран тытрӑм. Сулахай сылтӑм аллинчен и кантӑк патне чупрӑмӑр. И кантӑк патне ҫитнӗ эпир чиперех ҫитрӗмӗр. Но кантӑк рамине кӑларман, рама хушшине хӗсӗнсе ларса пуҫларӑмӑр ҫунма, действительно натурально ҫунатпӑр. Ун чухне шкулта пулнӑ, инкекрен ҫӑлӑнса юлнӑ ҫынсенчен чылайӑшӗ ҫӗре те кӗнӗ. Вӗсен аса илӗвӗсене халӑх упрать. Ҫулсеренех хурлӑх кунӗнче асӑну палӑкӗ умӗнче пуҫтарӑнать. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн палӑк юхӑнса пырать. Плитасем хӑпӑнаҫҫӗ, картисем те чалӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак илеме кӗртес тесе пирӗн малалла тӑрӑшмалла. Пӗрле канашласа. Ҫак палӑк патӗнче часовня лартмалла тесе шутларӗҫ. Палӑк таврари вырӑна илем кӗртес тесе проектсем тунӑ, анчах та укҫи-тенки ҫитсех пыраймасть. Палӑка 1994 ҫултах Владимир Нагорнов скульптор ӑсталанӑ пулнӑ. Халӗ те ял халӑхӗн ыйтӑвӗпе ӗҫлет вӑл. Пулас мемориал проектӑн макетне хатӗрленӗ. Пурте палӑксем, памятниксем, аккусем пӗр пек пулмалла. Ну, 106 ача кунта вот, ну, кунта пытарнӑ. И 4 учителя кунта. Вот. И ҫавӑнпа пирӗн шухӑшпа кашни расна пулмалла мар тесе, а пурте пӗр пек пулмалла. Ҫак стена ҫинче кунта пулать вот ҫырнӑ ҫак событие пирки. Хыҫалтан пулать рельеф шкул изображение. Хуракасси ял-йышӑн пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртесси ҫинчен Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинче те канашларӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫре пӗр шухӑшлӑ пулни, пӗрле тӑрӑшни пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ ларура. Канашлӑва ырӑ ӗҫ тӑвакан агровыбор хастарӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫамрӑксем халиччен нумай кирлӗ проекта пурнӑҫа кӗртме ӗлкӗрнӗ. Хуракасси ялӗнче ирттерме палӑртнӑ ӗҫсенчен те айккинче пӑрӑнса юлмӗҫ вӗсем. Чӑнах та пулӑшмалла, ку питӗ хӑрушла япала. Часовньӑпа и братский могилӑна чӑнах та тумалла. Хамӑр мӗнле пулӑшма пултаратпӑр, пулӑшатпӑр. Часавайпа палӑк таврашне чӳк уйӑхӗн 5-мӗшӗччен асӑну кунӗччен хӑтлӑх кӗртесшӗн. Ҫуркунне ҫывхарнӑ май шыв-шур сарӑлас хӑрушлӑх пысӑк. Ейӳ тапхӑрне ӑнӑҫлӑ ирттерсе ярассине чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва асӑрхаттарас тата сирес тӗлӗшпе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи ҫанталӑк хӑйӗн кӗтменлӗхӗсемпе тӗлӗнтерме пӑрахмасть. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче 30 ҫул каяллахи шартлама сивӗсем килсе ҫитрӗҫ. Юр хулӑнӑшӗ те, шӑннӑ ҫӗр сийӗ те, ытти кӑтарту та маларахри ҫулсемпе танлаштарсан самай пысӑкрах. Ҫавӑнпа ейӳ йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратма пултарасси куҫкӗрет. Сӑмахран, 17 муниципалитетра ялсене шыв илес хӑрушлӑх пур. Районсен администрацийӗсен ертӳҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ытти ҫулсенчи лару-тӑрӑва шута илсе тивӗҫлӗ йышӑнусем тунӑ. Чӑваш Республикин ҫутҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Александр Воробьев ейӳпе кӗрешмелли ӗҫсен планне хатӗрленӗ, яваплӑ ҫынсене ҫирӗплетнӗ, республикӑри лару-тӑрӑва 5 гидропост сӑнаса тӑрать терӗ. Ҫуркунне ҫавӑн пекех пушарсен шучӗ те ӳсет. Уйрӑмах типнӗ курӑка ҫунтарнӑран час-часах инкек сиксе тухать. Олег Николаев ҫакӑншӑн айӑплисене тупса палӑртса явап тыттарассине вӑйлатмаллине аса илтерчӗ. Окоп чавасси питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине вӗсем питӗ лайӑх ӑнланнӑ. Пӗтӗм вӑй-хала парса ӗҫленӗ, тӑшман пирӗн пата ҫитесрен питӗ хӑранӑ. Етӗрне районӗнчи Хурамалӑх ялӗнче ҫуралнӑ Феодосия Ивановнӑн аса илӗвне Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вулама пулать халӗ. Унта Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсем сӑнӳкерчӗксен куравӗ уҫӑлчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫемьене пырса тивнӗ. Пӗрисем фронтра тӑшманпа паттӑррӑн ҫапӑҫнӑ пулсан, теприсем тылра ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш АССРӗн халӑх комиссарӗсен канашӗпе Чӑваш обкомӗн парти бюровӗ юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнчи йышӑнӑвӗпе 17 ҫултан аслӑраххисене кӑна хӳтӗлев чикки чавма илсе каймалла пулнӑ. Олег Андреевӑн ашшӗ вара вӑрҫӑ пуҫланнӑ чухне 15 ҫулта пулнӑ. Анчах та тӑван ҫӗршыва тискер тӑшман тапӑнсан камӑн алӑ усса ларас килтӗр? Куравра сӑн ӳкерчӗксем кӑна мар, архиври документсемпе, хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен аса илӗвӗсемпе те паллашма пулать кунта. Хӳтӗлев чиккине эпир 2 уйӑх чаврӑмӑр. Кунтах дзотсем, блиндажсем, траншейӑсем йӗркеленӗ. Пур студент та, вӑл шутра хула хӗрачисем те, нихӑҫан та ҫӑпата тӑхӑнса курманскерсем ӑна ураран та хывмарӗҫ. Шартлама сивӗре хӳтӗлев чикки чавма ҫӑпата чи аван пушмак пулнӑ, ҫырнӑ хӑйӗн аса илӗвӗнче Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫӗрпӳел ялӗнче ҫуралнӑ Василий Димитриев. 80 ҫула яхӑн манӑҫра пулнӑ паттӑрла ӗҫе паянхи кун тимлӗх уйӑрни вӗсене ӗмӗрлӗхех асра хӑварма май парать. Совет Союзӗнче хӳтӗлев рубежӗсем тунӑ ӗҫсем питӗ нумай. Вӗсем, паллах, чи малтан Белоруссинчен пуҫланса кайнӑ. Унпа рубежсем питӗ нумай тунӑ. Ҫав историне питӗ нумай ҫырнӑ, анчах та чысласси пирки никам та питех шутламан. Эпир республика чи малтан пуҫларӗҫ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене халалланӑ куравпа шкул ачисем те паллашма пултарӗҫ. Ӑна Шупашкарти тата районсенчи шкулсене ҫитерме палӑртаҫҫӗ йӗркелекенсем. Савӑнӑҫлӑ самантра аслӑ шкулпа Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалласа пӗрлехи ӗҫсем тӑвассине ҫирӗплетрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 76 ҫул ҫитет. Паллӑ куна хальхинче виртуаллӑ майпа мар, савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура анлӑн ирттерме палӑртаҫҫӗ. Йӗркелӳ комитечӗ пулас уявӑн хӑш-пӗр самантне тишкерчӗ. Юнпа та, куҫҫульпе те туптаннӑ Ҫӗнтерӳ кунне яланхи пекех Чӑваш Енри кашни ял-хуларах анлӑн уявламалла. Аслӑ ӑрури ҫынсем те, ачасемпе ҫамрӑксем те асаилӳ мероприятисене хутшӑнма пултарӗҫ. Калӑпӑр, Георгий хӑйӑвӗ, Вилӗмсӗр полк, асӑну ҫурти акцисене. Вӗсем халӑха тӑнӑҫ пурнӑҫ парнеленӗ паттӑрсен ятне ӗмӗрлӗхех чӗрере упраса хӑварма май парӗҫ. Пирӗн ҫирӗп те шанчӑклӑ пуласлӑх ача садне ҫӳрекенсем валли вара ҫамрӑк армеецсен парадне йӗркелӗҫ. Ларура Шупашкар паркӗсенче ирттерме палӑртнӑ мероприятисем ҫинчен те сӑмах пуҫарчӗҫ. Уҫӑ сывлӑшра ҫар оркестрӗсен пултарулӑхӗпе киленме май пулӗ. 1941-45 ҫулсенчи лару-тӑрӑва куҫ умне кӑларма фронтри кинотеатр пулӑшӗ. Интернет уҫлӑхӗнче те Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалланӑ акцисем нумай пулӗҫ. Чӑваш Республикин театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн халӗ ҫӗнӗ ертӳҫӗ. Тепӗр 5 ҫул ӑна Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ Сергей Павлов тытса пырӗ ҫак тилхепене. Ку йышӑнӑва отчетпа суйлав пухӑвӗн пӗрлешӳ пайташӗсем ҫирӗплетрӗҫ. Театр ӗҫченӗсемшӗн чи пӗлтерӗшли 2019-мӗш ҫул пулсаччӗ. Раҫҫейре ун чухне театр ҫулталӑкӗ иртрӗ. Чӑваш Енре сахал мар ӗҫ-пуҫ пурнӑҫланнӑ. Ҫамрӑк театрсен фестивалӗ, наци драматургӗсен лабораторийӗ, 37 ҫӗнӗ спектакль лартнӑ пӗлтӗр, 8000 ытла культура проекчӗ кун ҫути курнӑ. 2020-мӗш ҫулта палӑртнӑ ӗҫсен пысӑк пайӗ вара шел пулин те пурнӑҫа кӗреймерӗ. Сӑлтавӗ паллӑ – кӑшӑллӑ вирус. Ҫапах та Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине, Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ мероприятисем интернет уҫлӑхӗнче анлӑ иртрӗҫ. Чӑваш халӑх ӳнерҫи, Константин Иванов ячӗллӗ патшалӑх премийӗн лауреачӗ, Чӑваш Республикин ялавӗпе гербне тӑваканӗ, Шупашкар гербӗн авторӗ. Элли Юрьев ҫуралнӑранпа кӑҫал 85 ҫул ҫитет. Ҫавра ҫула халалласа Чӑваш Республикин хальхи историйӗн патшалӑх архивӗнче Элли Юрьевӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑх шыравӗ электронлӑ сӑнӳкерчӗксен пуххине хатӗрленӗ. Унпа Алексей Зотиков корреспондент паллаштарать. Электронлӑ сӑнӳкерчӗксен пуххине Юрьевсен фондӗнчи документсем кӗнӗ. Кунта Элли Михайловичӑн кӑна мар, унӑн ашшӗн те, Михаил Ивановичӑн кун-ҫулӗпе, пултарулӑхӗпе паллаштаракан хутсем пур. Вӗсене архива Элли Юрьевӑн мӑшӑрӗ Галина Алексеевна 2018-мӗш ҫултах упрама панӑ. Хальхи истори архивӗнче питӗ нумай Илья Михайловичӑн документсем. Унта фотографисем, эскизсем, рукописьсем, документсем, унта хӑҫан вӗренни. Сӑн ӳкерчӗксен пуххи икӗ пайран тӑрать: пурнӑҫ кун-ҫулӗ тата ӗҫ-хӗлпе пултарулӑхӗ. Кашниех ӳнерҫӗ пурнӑҫне туллин уҫса паракан сӑн ӳкерчӗксемпе пуян. Вӗсем пурте тыткӑна илеҫҫӗ, ӳнерҫӗн кӑна мар, республика аталанӑвӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ тапхӑрне уҫӑмлатма пулӑшаҫҫӗ. Ҫакна хаклава килнӗ пур ҫын та палӑртать. Альбома хатӗрлекен Людмила Афанасьева сӑн ӳкерчӗксене суйлама питӗ йывӑр пулнине калать. Кашнинех электронлӑ пухӑва кӗртес килнӗ. Анчах пӗр курава вӗсем пурте ниепле те шӑнӑҫаймаҫҫӗ. Ҫак электронлӑ фотоальбом, паллах, пӗтӗм ҫынсем валли, чӑваш халӑхӗ валли, кам чӑваш халӑхӗн искусствипе кӑсӑкланать, кам Элли Михайлович Юрьевӑн ӗҫӗ хӗлӗпе, унӑн пурнӑҫӗпе кӑсӑкланать. Элли Юрьева пирӗнтен пурте Чӑваш Республикин ялавпа герб авторӗ пулнипе пӗлет. Ҫапах та унӑн пултарулӑхӗ чылай анлӑрах. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ялавсемпе гербсем кӑна мар ятпа Элли Юрьев ҫырнӑ картинӑсен куравӗ уҫӑлчӗ. Поэт, композитор, юрӑҫ, искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Раҫҫей писателӗсен тата журналисчӗсен союзӗсен пайташӗ. Светлана Васильевна Асамат пирки сӑмах. Унӑн пултарулӑхӗ тӗрлӗ енлӗ те иксӗлми. Хальхинче вӑл вулакана тӗрлӗ халӑхӑн хӗрарӑм поэчӗсен сӑввисене куҫарса «Хӗрарӑм чӗри» кӗнекепе тӗлӗнтерчӗ. Ҫӗнӗ хайлавсем «Асамат вулавӗ» конкурсра пӗрремӗш хут халӑх умӗнче янӑрарӗҫ. Сӑмах, кӗвӗ, юрӑ уявӗнче Маргарита Мельникова корреспондент пулчӗ. Тапӑртатса юрра ярать. «Асамат вулавӗ» конкурс Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчи Юрий Гагарин ячӗллӗ вулавӑшра иртрӗ. Пултарулӑх каҫне чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем хутшӑнчӗҫ. Кашниех е ушкӑнпа пӗр-пӗр сӑвва суйласа илсе Светлана Васильевна куҫарӑвне халӑх умне илсе ҫитерчӗ. Шӑпа екки йӗкӗлтесе чӗпӗтнисем пурнӑҫӑма пӗр шелсӗр тӑрмаларӗҫ, пуҫӑм ҫинчи йӳҫек шухӑшсене йӗплӗ асилӳсем чиксе шӑтарчӗҫ. Тутар-и, вырӑс-и, ҫармӑс е латыш-и, кирек епле хӗрарӑм чунӗ черчен те ачаш. Кашни пулӑма ҫывӑх йышӑнакан, ҫав вӑхӑтрах ҫирӗп теме пулать. «Хӗрарӑм чӗри» кӗнекере шӑпах хӗрарӑм кӑмӑл-туйӑмне уҫса пама тӑрӑшнӑ та. Ҫак конкурса эпир питӗ хавхаланса хутшӑнтӑмӑр. Хатӗрленмелӗх вӑхӑчӗ пулчӗ ӗнтӗ пирӗн. Хатӗрлентӗмӗр тӑрӑшса, мӗншӗн тесен Светлана Асамат куҫарӑвӗсем питӗ пире тыткӑнларӗҫ. Питӗ ҫывӑх хӗрарӑм чӗрипе, хӗрарӑм чунӗпе, хӗрарӑм ҫут ҫанталӑкӗпе ҫыхӑннӑ ҫак сӑвӑсем чӗрене илчӗҫ. Сӑвӑсенчи тарӑн шухӑша илсе ҫитересси пирки ҫеҫ мар, сӑнара туллин уҫса парасси пирки те шухӑшланӑ вӗрентекенсем. Сӑвӑ авторӗн халӑх тумне суйласа илнӗ. Питӗ хавас пулчӗ. Вӑл ытти чӗлхесенчен куҫарнӑ хӗрарӑм авторсен сӑввисене вулама. Вот ҫавӑнпа эп ӗнтӗ хам та Велта Калтыня ҫырнӑ «Ҫулӑмри сирень тӗмӗ» сӑвва вуласа патӑм. Тӳресем актер ӑсталӑхне, хайлав шухӑшне ӑнланнине пахаларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртни ҫеҫ мар, чи пӗлтерӗшли вара поэзи уявӗ кашни ҫынна тыткӑнлама, ӳнер тӗнчине путма май парнелерӗ. Хӑвӑр ӑшра мӗн пуррине, чӑн пуррине калама пултартӑр. Вот чӑн тени ҫавӑн пек вӑл. Эпир хамӑр калас тенине чӑн сӑмахпа калама пултаратпӑр пулсан, эпир хӑюллӑ, эпир патвар. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин. Атте-анне ырӑ ятне ярас марччӗ. Чӑваш Енри спортсменсем ирӗклӗ майпа кӗрешессипе те Раҫҫей чемпионатӗнче ҫӗнтерӳ пьедесталӗ ҫине хӑпарнӑ. Кун пек ҫитӗнӳ тунӑранпа 30 ҫул ытла иртнӗччӗ ӗнтӗ. Чӑннипе вара кӗрешсе вӑй виҫесси чӑвашсен авалах пулнӑ. Халӗ те анлӑ сарӑлнӑ. Акатуйра ытти уявсенче кӑна мар, профессиллӗ шайра та ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Анчах та пирӗн наци кӗрешӗвӗ ытти нумай халӑхсенни пекех ҫӗршыв е тӗнче шайӗнче палӑрсах каймасть-ха. Ирӗклӗ майпа кӗрешесси вара Олимп вӑййисен пӗр тӗсӗ пулса тӑрать. Эппин, ӑна алла илсен чӑваш паттӑрӗсем тӗнче тупӑшӑвӗсенче те палӑрма пултарӗҫ. Пӗрремӗш утӑм тунӑ та ӗнтӗ. Ҫак кунсенче Бурят Республикинче иртнӗ чемпионатра Чӑваш Ен чысне хӳтӗленӗ икӗ спортсмен мала тухнӑ. Сергей Козыревпа Знауро Кациев ылтӑн тата пӑхӑр медальсем ҫӗнсе илнӗ. Кӗрешӳҫӗсемпе тата вӗсен тренерӗпе тӗл пулнӑ май Олег Николаев паттӑрсен тӗслӗхӗ Чӑваш Енри спортӑн ҫак тӗсне тата та анлӑрах сарма пулӑшасса каларӗ. Спортсменсем вара алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Пирӗн спортсменсем ҫак тӗлпулу хыҫҫӑн тӳрех каяҫҫӗ ҫӗнӗ ӑмӑртусене хутшӑнма. Мӗншӗн тесен кӑҫал 21-мӗш ҫулта Токио хулинче Олимпиада иртет. Ҫак Олимпиадӑра пирӗн спортсменсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал Чӑваш Республикинче пулма пултарать ҫӗнӗ олимпийский чемпион. Эпир тӑрӑшатпӑр и шанатпӑр ҫав пуласса. Мала тухнӑ спортсменсем республика Пуҫлӑхӗпе курнӑҫнӑ хыҫҫӑнах ҫамрӑксем патне васкарӗҫ. Шупашкарти пиллӗкмӗш спорт шкулӗнче ӑсталӑх лаҫҫи йӗркелерӗҫ вӗсем. Чӑн-чӑн чемпионсемпе тӗл пулни ҫамрӑк спортсменсемшӗн, паллах, пысӑк парне пулчӗ. Эппин, ача-пӑча спорт секцийӗсене ҫӳрекенсем те нумайланӗҫ-ха. Чемпионсен йышӗнче вара чӑвашсем те пулӗҫ. Ҫапла пултӑр. Эпӗ вара сирӗнпе тепӗр тӗл пуличчен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.